Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung pacang digelis ngwangun Rumah Sakit Abiansemal miwah Petang. Pawangunan fisik gedung makakalih rumah sakit inucap katarkayang nelasang galah 105 hari kerja. Sekretaris Daerah Kabupaten Badung Wayan Adiarnawa maosang ring sajeroning rencana pawangunan makakalih wangunan rumah sakit inucap mangda digelis kamargiang. Lianan punika, mangdane karuruhang pamargi ring sajeroning pikobet-pikobet sane katampenin ritatkala proses pawangunan. Paiketan dane ngaptiang Kadis Kesehatan digelis nabdabin panyiagayan pabuat rumah sakit, inggian perizinan alat kesehatan kantos pabuat SDM. Kadis Kesehatan Badung Dokter Made Padma Puspita ngwedarang, galah pawangunan fisik gedung makakalih rumah sakit nelasang galah 105 hari kerja tur kaaptiang sida puput anutin galahnyane. Ring sajeroning nagingin makasami ijin miwah prasarat sane mapaiketan sareng rumah sakit mangdane mamargi anutin uger-uger sakadi IMB, surat komitmen, kantos rekomendasi Ortal Provinsi Bali, indik pengisian struktur miwah pengisian tenaga kesehatan saha administrator. Kaaptiang pawangunan fisik sida puput anutin galah sane sampun kacumawisang mangda rencana soft opening tanggal 22 Desember ring Rumah Sakit Petang miwah 28 Desember ring Rumah Sakit Abiansemal sida kamargiang. Anutin seselah inucap, kajian lembaga rumah sakit puniki muatang tenaga sawatara 228 diri. Bali Post nguningayang.